Хулари спорт шкулӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вӗренекенсене йышӑнса пӗтернӗ. Анчах та спорта кӑмӑллакансене пурпӗр хапӑл. Кам пӗлет, тен, вӗсен хушшинче тепӗр икӗ ҫултан тӗп хулара иртекен Европа чемпионатне хутшӑнакансем тухӗҫ. Ҫамрӑкран самбо чемпионне тума пурӗ сакӑр ҫула яхӑн кирлӗ теҫҫӗ тренерсем. Анчах та вӑл вӑхӑта пурте чӑтса ҫитереймеҫҫӗ. Кам пӗр ҫултан, кам иккӗрен, кам пиллӗкрен пӑрахать. Тренер вӑя хурса ӗҫлени вара вӑраха каять. Кӑҫалхи вӗрентӳ ҫулне ҫеҫ пин ҫурӑ ҫамрӑк спорт ретне тӑнӑ. Самбо вара шӑпӑрлансемшӗн те, йӗкӗтсемшӗн те илӗртӳллӗ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Секцине нумайтарах ҫын, нумайтарах ача килме пуҫлать. Мӗншӗн тесен кунта ашшӗпе амӑшсем килеҫҫӗ нумайтарах. Малтан хӑйсем килетчӗҫ. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан паянхи ҫамрӑксемпе ӗҫлеме йывӑртарах теҫҫӗ тренерсем. Вӗсем наянрах. Апла пулин те кӑҫал 30 ҫынран тӑракан пӗр ушкӑн пуҫтарнӑ. Килекеннисем районсенчен те пур. Сӑмахран, ку спорта хӗрсене каччӑсене тӑхӑр ҫултан ҫеҫ илме тытӑнаҫҫӗ. Шупашкар администраци шайне кӗрекен спорт шкулӗсем тӗп хулара мӗнпурӗ 11 ҫеҫ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ Олимп резервӗн ҫичӗ ача-пӑча ҫамрӑксен спорт шкулӗ тата ытти учрежденисем те чылай. Пӗрремӗш ача-пӑча ҫамрӑксен Олимп резервӗн спорт шкулӗнче калӑпӑр тӗрлӗ спорт тӗсӗ. Унта хальхи ӑру ҫеҫ мар, ваттисем те сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗш класран эп набирать И 11-мӗш класс ҫин это даже студентсем пулаҫҫӗ это. Вӗсем все выляҫҫӗ, выляҫҫӗ. Ман вот, вот пӗрремӗш спортсменсем 76 года. Халь те выляҫҫӗ. Понимаете? И мӗнле каламалла, бадминтонра мӗн ҫук это, ватлӑх ҫук. Дедушкӑсем килеҫҫӗ, заниматься тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари спорт шкулӗсенче 40 спорт тӗсӗ. Вӗсенче мӗнпурӗ пилӗк пине яхӑн ҫамрӑк. Ҫавна май пысӑк спорт мероприятисене кама хутшӑнтарма суйлав пур. Калӑпӑр, 2015 ҫулта Шупашкарта иртекен Европа команда чемпионатне ҫак шкулсенче вӗренекенсенчен хутшӑнакансем пуласса шанӑҫлӑ пуҫлӑхсем. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.